Yog nej leej twg tau pom lub video no lawm, thov nej pab muab xa mus thoob rau txhua lub vib xyeem, rau txhua lub khib khiab. Thov nej ib leeg xa mus rau 10 leej, 10 leej xa mus rau 100 leej, saib puas ntshiv tau tus me nyuam ntxhais no los. Tus me nyuam ntxhais no nws lub npe hu ua Vaj, lawv xeem Hmoob Vaj, nyob rau lub huyện Đồng Văn, nyob rau lub zos hu tias zos Qhov Hav. Ib tsoom tub ntxhais hluas tab tom nyob rau saum huab cua sib tham txog txoj kev lom zem. Thov nej pab muab xa mus thoob txhua lub vib xyeem los rau hauv tej tsheej Suav seb puas pab pom nws los. Yog hais tias nej leej twg tau pom lub video no lawm, thov nej muab xa tag mus, nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov kom leej twg tsev neeg tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg, thov kom nyob khaib xyeeb los. Vaj, kuv qhia koj paub hais tias koj twb mus tau 3 xyoo lawm. Tsis tas li ntawd los, koj niam koj txiv nco koj kawg nkaus. Lub sij hawm no koj niam mob hnyav heev, koj niam nyob rau Tooj Peeb xeem, tab tom mus kho mob nyob rau hauv Hais Maum. Yog hais tias koj hlub tshua txog thiab koj niam thiab koj txiv, thov koj hu los rau lub xov tooj no, lub xov tooj no yog koj tus viv ncaus lias los. Kuv ntseeg tau hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob, koj tseem tsis tau tuag. Yog hais tias koj tau tshaj tawm lub video kuv tau tso tawm tuaj nrhiav koj no, tej zaum koj pom daim duab no koj tseem nco tau koj lub ntsej muag. Koj yeej paub zoo hais tias thaum koj nyob Nyab Laj, koj niam koj txiv nkawd twb txom txom nyem thiab nej los kuj ua lub neej txom txom nyem heev. Yog hais tias koj mus tau lub neej zoo lossis lub neej tsis zoo, thov koj hu los noog txog koj niam koj txiv moo mog. Yog hais tias nej leej twg tau pom lub video no lawm, yog hais tias thaum nej tau pom kuv tso kuv lub kuj no tawm no, thov nej cuab kuv lub vib xyeem, qhov ntawm no nws yog kuv lub vib xyeem los. Cov me phooj ywg sawv daws, kuv xav thov txoj kev pab ntawm nej. Yog hais tias nej leej twg tau pom lub video kuv tau tso tawm no, thov nej pab muab xa mus rau txhua txhua lub vib xyeem, txhua txhua lub khib khiab los. Ntawm no peb muaj lus ua tsaug ntau rau cov tub ntxhais hluas pab xa.